Nimbador syumanen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Amiya ti kunam, Uncle Samuel? Ha? Saan akong apumanaw, kunam, Uncle? Wala, sana mabalin, Uncle Samuel. Ha? Pagsangit ka manan. Uncle Samuel, saan ka kumangagsangit? Sige, saan pa'y nga gawid di balay da tatamalyong. Basta saan ka ngagsangit. Well, kaasimat ni Uncle Samuel. Masyanak kini uncle ko, nanapan niya. Di na kaya tapumanawak. Ay na, agyamanak, no saan mo apanawan ti ulitag mo, Barok. Di ka madanagan. Saan ka ngagtrabaho dito, huy? Dadatay terapist na mga asikasukan ko, ana. Kaasimat namin. Diyak kaya't makita ngagsangit ni uncle ko. Awagak ni Tata Dominador. Tagpakadak pa'y langit ti trabaho, nanapan niyang. Sige, ngamnganyat ko nam. Siya kun ti mangawag kan kwa namon re. Siya ti mangipakadakan ka. Ha? Ay, sige man nga rod, nana. Kahit agyaman Sapay lang ko matasandak nga ikatan iti trabaho, nanapan niyang. Maipasigurado kan kadayta, Barok. Di kan tumapukawan iti trabaho. Tamaawatan nakalakit di ti amo. Naagyaman ka iti anya. Anyat ko nam, Sir Samuel. Nasing petak. Ay na, di ka man yaman ayaman kanyak. Anyat ko nam, sir. Ulitam tadyak unay maawatan. Ay, anyat ko nam, Sir Samuel. Talaga ajak maawatan ti bagbagam, sir. Ala, di kagsangsangit, Sir Samuel. Agkararag kakit de. Sapay kuma tagimbagkan iti kabiitan apanaway. Kwarta manan, Ariela? Di ka madanagan. Tabayadak to. Di uray porsyentuam no kayat mo. Sige. Itod ko tigatada ka sa pula, Ariela. Basta agpinirmata. Ha? Nagparami da kiti kasuratan na pagpinirmaan ta. Ipanotaryo tayo ka abogado tapno sigurado. Kasuratan na mga ibagbaga. Ano saan ka makabayad kanya? Kukwak ton amin nasa ni Kwam. Sige. Day talaga yan. Awan ti rumbang apagbot ngak. Ta sigurado ang makabayad aktuken ka, Roko. Iso sige. Okay lang. Agpinirmata, Roko.
Doy palubos yo, siya lang ti mangimaton iti resort, tapno damot pa ka kumikuma. Anjali, adan dinutukak amang bantay iti resort. Basta, siya kun ti mangimaton iti dayjay. Ikan nakiti opisina ki Jay, mami. Maboring nga ngawan ter aramidan na. Ken, kaya't kayo at tulungan. O sige, makamuka. No tumulong ka, awan problema. O sige, tulungam nga rod ti dinutukak nga agbantay ijay. Agyaman nak, mami. Agan-anad ka di tamon, Ray, ha? Di ka unay agbanbanog, okay? Awan mo't ti pakabannog ak dito eh. Tawan kar aramidat dito ayan ni angkal ko, anaya. Ah, okay. Nasaya at nga rod no kasta. Sanak mo't namin napalubusan ni angkal ko. Pagsangit mo't no pumanawak dito eh. Iswadyak pa'y makawit ita balayo, ha? Wen, nasaya at mat numabantayam ni uncle mo. Mailiw siguro kan ka. Wen ka nung aron. Kanayong nagsangit. Anya? Kaslad na problema na. Parikot na nga tati ka sa saad na, anaya? Siguro. Nalabit ay ayon na tibagina. Iso akabayatan ti kaadam dita. Andi nga yung pailaan ni uncle mo, okay? Wen anaya, iso na lang ta. Mailiwak matan ka. Kaya't ka na makita, anaya. Ha? Sika, kailiw na kadimatan. Ha? Uwan Ngamno ko na mga agnaid ka paila dita. Okay lang. Saan na bali, tadamot lata komunikasyon ta. Siguro, no nagkasartan, kanayong tanggag kuyo, kanya. No sa dino ti ayan ko, isumat ti ayan mo. Monre. Payaman naya, tayo ton makaurnungak. Ikasar kanton. Pasensya ka na, pasaanak mat nga minabaknang. Pasaanak nagtrabaho, awan mat ti kwarta. Makauray ti may papan iti dayta, Monre. Agsimpatan to no dumtang ti umno apanawan. Sabay ko mga rod na makauray ka, anaya. Sabay ko matadinak to iso ka ti uray asino. Saan to ang mapasamak dayta, Monre? Isak kadilaan tilap mo, anaya. Katuan mat talaga. Tagtumang amin, matanda na aganak. Tamang anuad tanto ti agaram kan ka asan asam samantong akas kanyak. Kat aklo na matan. Ha? Monre, anya ka kadi? Anya asam samantong nga ibagbagam? Kastamat ngamin ti bagbaga da mama. Kan manang ko nga Angeli kanyak, anaya. Samsamantungak ka no. Saan apod no dayta? Saan ka akas ta, Monre? Normal ka na itao. No adda mangibaga iti kastakan ka, isuda ti agdadata nga adda diferensyana. Tadidaam mo ti ibagbagada. Ay, nawaw. Panyan. Mabalintumay. Nay, si kamat gaya malyong malasumrak ka. Ay, agyaman na kay nawaw. Ay, kailiw ko nga minan na makita ti awir ka. Iso nga imayak. Ada ni Monre iti silid ni uncle na. Umay ka, mapantay itayanda. Ay, nawaw. Madamdaman taon. Aginanaak pa ay nawaw. Maikawak nga min iji balay, panyang. Awan nga min kadkadwak ijay kay. Awan nga min trabaho kita. Risjay kay nawaw. Hindi husto tapno makainanaka mat malyong. Ay, nawaw. Makapaburing mat nga ron ti awan kadkadwana. Ada ko mamat itad niya po nga ibay ti biyagkaw. Tapno. Tapno, ada katakunay-nay ko itirigat kan ginawa. Ay, nawaw. Mangrugi ka man ako na akong malyong. Igaraw mo man antiki naman nagrabak mo ako nak. Ay, nawaw. Angam. Saan adyok na ito ay panyang? Pudno ti bagbagak. Maburburing ako ni tibiyag ko. Ay, nawaw.
Makao mamatag balin a single. Kasla. Kasla kayat ko manem ti agbalin a double. O di mga asawa ka manen. Nilablay, single day chay. Agbagay kayo nalyong. Ay, nawaw. Kwa, saan ko at taste ni Lovely winolos biminda? Anya type mo aya. Siguro tay ubing anya. Ay, nawaw. Ore, saan niya ubing? Panyang, basta nasingpet akas kan ka. Ha? Ore, saan niya ubing? Basta kaskin katitsura na panyang ay nawaw. Anya? Jay, ha? Maryam? Ay, kwa! Pasinsyakan panyang, di na ko mapagpanunutan ni Tidakay. Idol ka nga may nainawaw. Iso asikat ipangibas pasarak iti agbalin, second wife ko. Ay, nawaw. Anya? Agam, saan ka de? Jukulain panyang, Ay, nawaw. Mga panunutan apresko ako, gundawayak ti kinasingad tayo ti tunggal may sa, ay nawaw. I'm only joking, panyang. Nay, nakaturog mat ni Uncle Mau, paraw kay nawaw. Wan, Tata Malyong. Kalkalpas na nagdigos. Iti kuhan, naturog matan. Limukmag ni Uncle mo asam wala niya ay nawaw. Wan, Tata. Idaday di mansyon. Nangisit kan nakutong. Numula ko man ni Uncle Mau. Bimun as ay nawaw. O kita timair pa yan ay nawaw. Wan nga ro, Tata Malyong. Naasikaso nga mininaanapan niya. Nasingpot ang mga sikaso kan ko ana. Uray siya. Dandaniyawat namin nakasapulak dito eh. Ay nawaw. Padak anasingpat. Saan ka day? Wan agpada kayo anasingpet, Tata. Ay nawaw. Adaw dagiti nagpadaan ni kinipanyangan niya. Managpasinsya kami adwa. Nadungo kami. Nagagit kami ngagpadpada. Naasikaso kami. Managtulong kami. Kandad dumapay. Ay nawaw. Wan, Tata. Tila ang nagdumaan nyo. Kat ti height yo. Ay nawaw. Natayag ni Nanapan yang. Idinto tada kayo. Ay nawaw. Winin balok. Di mon balik sa ay nawaw. Saan aday ta kinatayag ti pagibasaran iti ayat mon ray? Ha? Ayat? Tata Malyong? Ay! Kwa! Ay! Jay! Ha! Kwa! Dagiti ngay daduma ti kayat ko asawen. Ha? Saan mo't nga itsura ti tao ti pagibasbasaran da iti panagaya da iti tunggal maysa? Ay nawaw! Ha? Nailawaan kan, Tata Malyong. Ha? No kasta? Saan mula akras ni Nanapan yang? Lab mon, Tata? Taliwat mo. Huh? Bispring ko laeng ni Nanam Apanyang ay nawaw. Saan atilay bagbagan mon re? Kababain ay nawaw. Kumusta ulit, Nadalusam ka din ti gagat-gatang ko adaga. Panamamay lang ka dal-dalusan kanahan. Nagrigat mo, nasisak lang at trabaho. Agawa am ulit, Tani, mapanan dal daw. Sayang ti ka nito. Panwid ngamin kanwak kanahan. Kontratam day ta ulit, lepasam nga rod asiksika. Naibuti pa ng parparikat mo kanya ako. Nanayunan ti trabaho. Sumalog sa amot ti pigsaw. Sapay pa'y nakasawa. Nayunak ti sweldom ulit, Nanayunan ti trabaho. Iso nayunak mat ti kwartam. Agpado kay ti kwarta ulit baliko.
Amiga Ariela, kaya't mo ti agturi di balasiw tao? Ha? Tur? Ay katun Ilibrem, amiga? Sure. Basta sika. Talaga? Wan, amiga. Tangay close tamatan. Itreat ka man mat. Gunggunam, iti kinaloyal mo iti kumpanya. Una yan. Narigat ngamin, no ado ti pangibautak iti kwartak. Napimpintas numaymay sala a kumpanya. Tapno aggigiddan to ti panagapit ko. Inton, panagaapitan. Correct, amiga. Katagyaman ak iti talag ngay papay mo kanyak. Kat kapoy ti dayta, itreat ka man mat, amiga Ariela. Balita ko, tumaas daw ang sweldo mo? Wan, Cleopatra. Nanayunan ti trabaho. Iswa nanayunan ba ti sweldo? Ay, wag kung ano-ano na naman ang binibili mo, ha? Mag-ipon ka, bali ko? Ha? Nagmayatin adang ganday ta. Kasla asawa na kabagbagama, Cleopatra. Ha? Barayuboy ka kung minsan? Ha? Kung gusto mo ang makaurnong, irimit mo sa akin ang sweldo mo. Na? At ako ang mag-urnong. Anya? Oo, ipunin natin para may gagamitin ka no mga sawa ka. Gamitin natin ko na ba? Usarentado Cleopatra. Ha? Agasawa tapay nga muna. Sakto agirimitin ka. Ay naku! Hindi kailangan, dayta. Kung gusto mong makaipon, ibigay mo sa akin ang sweldo mo. Siya ti mangidulin. Ay, basta aklunin na to Oo naman. Pero wag mo na ngayon. Ay, Jack pa'y kaya ti makijowa. Well, di ka madanagan. Ta si uuraya. Uraya, no kaano akasan na. Basta siya lang Ha? I love you, Cleopatra. Ay, akin na kiti yung pera mo. Ha? Ipunin natin balik ko. Para sa kinabukasan mo. Kinabukasan natin ko na ba? Sige. Para sa kinabukasan ko. Ay, kinabukasan natin, no iso. Akin na nga ron ang pera mo. Sige, Cleopatra. Mabiglan. Dahil nakalain iti pangidultuli na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga close kayon ka ni Tita Antonia, Mami. Wen, iha? Kasla na bayagan nga agam-am mo kami. Kung nagtumot kada kayo ana singpot day ti anak na, agasam day ta? Ilibre na kayo nga agtur iti balasyo tao. Wen, iha? Iso anak karagragsakak. Relax na relax ti panunot ko ita. Ngamin, awan ti parikot ko. Awan ti araramidak. Ang bumakbak na ngaklata. What a life, Angeli! Rumpag na nga enjoy kayo, Mami. Enjoyan nyo ti biyagyo. Wen iha. Wen gayam, iha. Sikapay lang ti makaam mo kadagiti negosyo ang mapanawak, ha? Wan, Mami. Di kay madanagan tadaklaan dito eh. Sa bagay, makalawas. Wano, dualawas milaeng iti pagilian na papanan mi. Agawid kami at dagos. Uray makabulan, okay laang, Mami. Adaak mo tamang kita iti negosyo yo? Siya, tirumbang ang mga sikaso kadagi jay, saan kat aday jay amang roko. Bye-bye ni Rocco. Tada ti bukod na apakakumikuman. Anya ka da talaga tinegosyo na, Mami? Diyak mo.
Di na kayat nga ibaga. Angam sa anak nga interesado, no anyaman day chay. Basta naragsakak, taumad ado ti kwartak. Agan anak ti kwartak, nga uray agtugtugawa. Mabuti naman at napadpad ka sa Roko. Oh, ada ka din napatag nga ibagam, Cleopatra. Ay, kwan kasi, may bago tayong bayar. Pero hindi taga rito. Anya? Taga doon sa malayong lugar. Kaya kailangan i-deliver ang mga tinda natin. Cleopatra, ibagam tayo suda ti umay dito eh. May kisay mo't itibayad na. No isuda ti umay mga kadag iti order da saan ka di. Oo, pero ang gusto nila, tayo daw ang magde-deliver doon. Anya? Kaya kailangan natin ang sasakyan. Ay sayang yun, si Rocco. Big time na buyer natin yun. Cleopatra, ang mga no delikado. No data ti mga deliver iti marijuana. Ay, talagang delikado, ah? Pero mag-anad tayo kasi para hindi tayo matiliw. Oh. Ay, naku! Ah. Akala ko ba naturad ka sa Rocco? Bakit nag-aalanganin ka ngay? Cleopatra. Ay, malaking pera to, uy! Man ang big time buyer natin. Pero kung mabutang ka, ako na ang bahala. Basta maitalok mo sa akin, ako na ang bahala sa lahat. Pati na sa truck na gagamitin. Biliba ka talaga iti kinaturad mo, Cleopatra. Ay, oo naman Ay, sanay na ako sa ganyan. Kaya, silamang sa akin yan. Awan ti bubot nga sa Rocco. O sige, makaamu ka nga rodan, Cleopatra. Nunaskan nga ikuyog mo ni ulitag ko. Tapno at namang salaknib kan ka. Aramidan. Ay naku! Wag na sa Rocco. Hindi ako maprotektahan ni Baliko. Ay, kasi lakay na yun! Pero ano miro? Hello? Sino day tao? Hello, Balikaw! Dilabli day tao! Kano ka kanong agpasyudan? Ha? Apayaya? Ay, sa anak nga agpasudan. Abay ngay, agpasyudan ka tasabtan kay di terminal di bus. Ha? Kag-relax ka matsang paminsan Ipasyal ka dito syudan, kayat na. Ay, jak masangaw. Kunmay sa? Saan asikat kayat ko akadwa no umayak dita? Nunay ka matan Balikaw, kasla saan tangag kayaman. Kasla, basura ang karugit na, kitna pintasak bay. No babae ka kuma, at layuha ka na pintasak ng sika. Bay! Sarampiting mo na yi alablay. Piling mo tayo Balikaw, ha? No saan nagapukin ni Panyang pagan ano kumamot nga iti makigayom iti day Balikaw, ha? No apay mo't nga min akastoy ti paparamit ti gayom ko kanya. Sapay sanak ana iruam ama is-isnab diyam, ha? Kit no siya ti mangis-isnab ka na giti lalaki. Ay, suron ka. Dalusak man lalay. Ay, unay mo't na kita nga amo kon. Pagkaiwaraman ng tikagawaan na dito'y sala sa inyo. Hay! Una yun, aya. Ultimo sapatos da. Di daan mo ti mangidulin iti rumbang nga ayang na. Iwarada latan ditaw. Na, patibado da. Ay, nakadusdusay da. Kasla dala ulag nga naglupos latan. Awan sa mo ti sursuro na kita nga amaw. Taamin mo't anagbalin nga amok kat saan da matakas dyan. Ay, grabe man, di pa nang parigat na iti babaw nun da.
Sika talaga, Munray. Bastag sa uka, kasalti bagbagamay nawaw. Abay, talaga ka di akayat mong ikalay sa tanakaw ay nawaw. Una, mabainak nga rod. Tadyak mo't lamayawis ang tikasarkin niya anaya. Awan pa'y mo't ngamin ti kwarta, tatamalyo. Ay nawaw. Abay, talaga ka di a true love data na marikrik ng para kini anaya? Una, tata. Sige man nga rod barok. Tistingin taman no talaga a true love data ay nawaw. Ha? Song patamabi na sa ludsudek, wine. Kapan kahit no talaga a true love data marikrik na para kini anaya ay nawaw. Umuna sa ludsud. No makikitam ni anaya. Anya ti marikrik nam. Maragrag sa kanak. Makilkiligak. Kun, inspirado ak. Nga oray na bambanog ka? Wenno adarikrik na anasakit iti bagay ay nawaw. Una, katno ni anaya ti mga agas iti sagubanit kuno daduma. Tano makitak ti rupa na, sumaranta ti riknak. Ay nawaw. No ngay... Adamadamag mo ngagdaton kinkwana, at ti mariknak. Siyempre, masakitanak Agimon ka ay nawaw? Una. Agi mo lang iti limad. Tsaka nga ibagakan ko nga agimi mo na. Ngamin, ang mga nuguraan nak no ibagak nga agi mo na. Ay nawaw. Saan adakis ti agimon tapasit ni ayat tay tamon re ay nawaw. Basta ilugar mo mo't aparok. Saan ka basta agimon latan iti awan mo't kais iskan nabanag saan ka gay? Una tata. Tilaang mo't pagimunak. Katno agawan da ni anaya kanya. Ay nawaw. Talaga gaya man napudno ka iti anak ko ay nawaw. Love ko nga mina talaga ni anaya, Tata Malyong. Ay nawaw. Katno ngay saan apa nangi daw-dawat. No kas pangarigan laeng wan. No kas pangarigan ta dumteng to ti panawan. Nga, kwa. Diyan nga agsina kayaw. Kat ni anaya ti mangisinakin ka. Guraem ka din na anaya barok ay nawaw. Ha? Ulitag, Munray, no kas pangarigan laeng ngay nawaw. Baklon mo nga taday ta? Ay nawaw. Munray, baraw. Agluwa ka magtain. Ay nawaw. Ay saan di kagsangit baraw. Si kakit di may. No kas pangarigan laeng kunak may. Sorry, Tata Malyong. Kas na matutudok ti puso kay tikas na kay bagbagayo. Ay nawaw. Umay ka man kiday. Alala. Sorry. Sorry, baraw. Ay nawaw. Malala. Pasensya ka. Tila damdamag at tumit nga main. Ingkulasay na kunti pamilyak. Pati ka din ni anaya. Ingkulasay na tumit. Ay. Malalala. Mabitlay. Punasik tilam. Ay nawaw. Kwa. Si kaki di barok. Saan? Saan to mapasamak na ita? Ala, gusto nuwen. Hindi ka nagsangit mo rin. Sure. No nasakitan ka iti damag ko ken ka. Naalala. Gusto nuwen. Ikan. Sangit. Ay nawaw. Takay lala. Day taluam. Nga umar arubos. Kadagitan ay matam. Ay nawaw. Napasakitak ni Munray, Panyang. Napasangit ko ay nawaw. Makonkonsensya, lagaro na. Ay na, saan mo abasol malyaong? Naranamla siguro ti kinasensitibo ti riknana, iso akas jay.
Talaga ki, day, ay di nakabailan na mapukaw ni anayang anak ko, itibiyak na pa niya, ngay nawaw. Ay, Basol ko, tila damdamagit ngamin kinkwana. mala, sana bali. Amumton no maminsan. Ay, naiduma ngamin ni Monre kada tayo. Sa bali, ti pa nagpampanunot tayo. Sa bali, matkan kwa na. Wun nga raw, day nawaw. Ay, nadlaw ko mat nga rod. Natnagan iti gusto tirik na ni Monre kanya anaya. Kat tinakabut-butang dita. No bilang tasaan nga isulat ang kagasan. Amangan noan niya taramitan na. Ay. Day tangarod mat ti pampanunutek panyang. Saan tayo mat ang maibaga ti mapasama kiti masakbayan ay nawaw. Di tayo mat maibaga. No talaga nga isudan to tagkagasat siyang kaday. Ay, day tangarod kat. Napintas ti anak mo malyong. Saan to nga taa makasapol? Iti pangisukatan na kan ni Monre. Ay, saan mat siguro panyang ay nawaw. Patsyag ngay malakanyak ti anak ko. Tay first love ko, tiin kasal ko ini, panyang. Manipod na gayata. Jakon nagbawing iti sa bale ay nawaw. Ha? Kat patsyag akas tamat ni anaya. Ni Monre ti first love na. Patsyag adin tumat agbawing iti sa bale ay nawaw. Ay, sapay ko mga rod atakas tang agpayso. Tapno awan to ti pakasaktan ni Monre. Takaasi mo tiyaw awer mo. Uy, di ka madanagan pa niya ay nawaw. Ulitek, imaman ni anaya a fit Paul itay ayatin na. Angam, no siya. Angay, intanam konti ayat ko idinatay ti asawak. Mabalin ko manin akal yan laki dita. Ay nawaw. Saanin? Yan mo nituloy ti kayat ko ngay baga. Ay nawaw. Oh, daytoy. Kukuha mo daytoy abag, amiga Ariela. Adoon na yan tibag ko. Kan, jakpay na usar dayta. Sigurado ka? Milyon ti balor daytoy abag, amiga. Basit na abanag dayta kanyak. Regalo karugan ka, amiga. Nagkasatakmatan, tanakagayamak itikaskan ka, amiga. Nasingpad ka lang arudan, naparabor ka pa. Talaga kasta dagiti ang kagayam. Give and take laang ako nada. Anya ti amom, amangan no, siyak tumat ti ikam. Ha? Dahi talaga yam. Saan ka mat anaimot? Saan ka di amiga? Saan? No naparabor ti tao kanyak, naparaborak mo. Oh, nagsayaatan, amiga Ariela. Ahawan gayam, kumusta ngay matikita dagiti negosyo? Okay, mat. No maminsan, napigsa tikita. No daddo mamat, kumapoy. Ay, talaga akas ta tinegosyo, amiga. Tinapatag, at dalat takita. Kan maysa, sana bali ang nakapoy tikita. Tano idiretsom iti kumpanyak ti kwartam. Adda-adagos tubom, amiga. Wen, amiga. Husto ka. Siguro. No nasapsapa na nagamammuta. Nabakbak na ngakpay kumaitan. Uwan kumaa, amiga. Agam sa nabali. Saan pa'y anala daw ti amin? Adu pa'y tigundaway mo nga agpabaknang. Wen, amiga Antonia. Trolala! Trolala talaga, amiga. Ada amin kan kaagundaway amang paado iti kwartam. Di uray ilakom amin nan anegosyo. Taynayon mo iti kapital mo, iti kumpanyak, ti paglakwam. Ha? Wen, amiga! Ay nagbiit a pagkwartaan ti ayan ko. Awan ton ti pampanunutom aswelduam nga empleyadom.
Kan, awan ton ti sakit ti ulo. Sige, amiga. Panunutak pa'y anaimbag dayta. O sige, ikan ka iti panawon mo amang panunot iti singasing ko, amiga. Di ka matanagan, tapag saya atam amin nga ibagbagak. Para iti pagimbagam. O sige, takitak no kasano, amiga. Bagaan kan tulatan no kasano. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, Saroko? Dito na ba tayo? Wen, Cleopatra. Ala, tumsag kan dito lugan. Ay, naku! Nagpintas naman dito? Resort ninyo ito? Wen. Ay, ang ganda naman! Ala, oh my God. Ag-relax ka sa paminsan, Cleopatra. Sana puro trabaho. Ay, wow naman! Ay, agyaman Saroko. Ang bait mo talaga sa akin. Siyempre, mata. Natulnog ka ngamin kanya. Iso nga'y treat ka, mata. Oray sag paminsan lang. Ala, sumarunukan, Cleopatra. Ay, naku! Pinanawan na ako? Ay, sarutak lata! Saroko, gusto ko nang maligo. Ay, ang sarap sigurong maligo sa swimming pool. Sige, ingkaagdigo san, Cleopatra. Hoy, da kayo! Kita niyo nagkitagsang pa na customer. Ni Angeli. Di kayang patay-patay. Cleopatra, sige, ingkaag lang mo yan. Di ka asidag nga asidag kanya. Ingkay jayan, darasan. Ano, tamangan mo adda di saan magbayad. Bakit kasi, Saroko? Adda ni Angeli, ang mga no agatap no makita na tanag ko yun. Ang mga no ibaga na at chicks ka, kat saan mo? Alam. Ay, sige nga, Rodsan. Ano ba naman si Saroko? Kasla ibain niya ako? Ha? Maganda naman ako, Sexy pa? Ha? Ada yung mata, napimpintas ako? Ngamjay balyena na asawa niya? Ha? Ay, kakainis naman! Ay, naiinis talaga ako! At dagamot gayam dito yung resort, Angeli. Walang Roko. Siyak ti binaon ni Mami amang imaton iti daytoy. Anya? Oh, apoy ang nagmulagat ka. Ako ha. Di mo kaya ta siyak ti mangimaton iti daytoy? Kaya't mo manan nga alman ng tikita daytoy a resort, Mang Roko? Ne, saan, Angeli? Sikakit ito. Talaga rupat kwarta ti pagkit-kitampan. Apoy nga ron nga daka dito Awan, bayak lag relax. Nagmayat ka talaga ti biyag mo? Pa-relax-relax ka lang? Uray saan ka nagtrabaho? Agbyag ka lakta. Taadda ni Mami Angeli, iba inanak kumamat. Awan tayo di mansyon. Ha? Respeto rin na kumamat, kas may kadwa nga mo. Basit la respeto tigit kitawakan ka, Angeli. Makapasuron. Apay nga may ka dito Panawan ka man lang. Ay, bigat gaya man. Naldawa na ka nagring Good morning, Monray Barok. Bala, agmurmuray kan, tagar mo sartayon, Pasensya kayo na ananapan yang. Naladawa ka nagriing? Awan problema iti dayta. Maturog ka itanyaman nga oras sa kay kayat mo. Awan ti mangiparit, Barok. Kababayin kada kayo, nana. Awanan ti may tultulong ko kada kayo. Ay na, di mo ka di pa kadanagan dayta. Tawan mo taramidam dito Ungayam, nanapan yang.
Ayan ti bagbagam nga abong-abong mo. Ay, ay na, adayo pa dito'y barok. Ang mapantan to. Sa bali ka di pa dyan nagturugan tayo di nga apartment? Dayjay. Ay na, balay ti gayem ko dayjay barok. Nakiturog talahangi jay? Katuwan, nagabang ak ngamin idi ijay ngam pimanaw ako. Gayem ko matlaan ti aking balay ijay. Nagadugayam ti gagayim yo, nanapan yang. Nasingpet ka ngamin. Iso nga do ti gagayim mo. Kayim mo pa'y gayam ti aking balay ditoy. Awan abanok. Siyak ngamin ti tinalag na amang bantay iti balay na. Tanda pa'y ngamin balay na iti sabali a lugar. Kastagayam. Ado talaga ti friends yo Wan abarok. No naalas ti ugalim, awan ti gayem mo. Iso asika, agsingsingpet ka kanayon ha? Tapno adulat ta ti makigayem kan ka. Wan, nanapan yang. Nala, agar mo sartayon. Tapaka nagmatan na Uncle Mawan. Sige nana, tulungan ka ang mga sikaso kini Uncle Samuel. Nilablay. Hello, ay nawaw. Rabin, yung mapang imawag kapailaan. Yak karon makaturang bayaw. Awan pa'y kay istoryak dito'y mansyon pa. Di malyong laang di kay ayam ko ditaw. Ay nawaw, sino amaryaw? Kay aso ni Sir Ruka. Kanagdagan mo ba't bayaw? Ay nawaw. Ruko, tinaganday tangasaw. Malyong magtimbagan ni Sir Ruka. Ay nawaw, basta rukaw. Awanan ba'y na dya ruko bastos. Ay nawaw. Bala, di ka nagpuntot bayaw. Dagan lanay pa, di ka aman. Awanan ba'y na talaga na dya rukaw. Okay, kumusta dan dita man siya? Ni Madam Mariela, kumusta? Ay nawaw. Kanayon nga awan dito'y mansyaw. Damag ko nga agtur kano iyay agtur iti mabiay. Anya? Ay nawaw. Kat ni ruko nga ay. Kanayon patarong wara. Pasaray sisak laang dito'y lupa. Okay, saan da kang ululpitan? Saan ba? Pasaray bugkawan laklaang ano pa. Pasitla ka malay bugkaw. Tudyak na itadadagos ni Papa Alada. Bugkaw! Tumakita na lang nga silpuna. Bugkaw! Ay nawaw. Irwam mo, tilapayag mo dita man siyon. Tatalaga kastada dita. Ay nawaw. Huwag na raw. Ay nagsublikan na ditaw. Itapno at nakaduwak malayaw. Manjakaon. Jakpagan anaw. Ay nawaw. Malaksid anog subli dita ni Munray. Tag subli akmay. Ay nawaw. Ay. Ay na. Ang tuglo pa kong malayaw. Bye. Ay nawaw. Hello? Ay, hello? Hello? Lable? Los Biminda? Na. Awadain. Nagbayain. Ustumot Awan matmud ko ang makisarita iti dayja lable. Awan apil na kasarsarita. Kumusta ni Monray, tatang? Ay nawaw. Mayat mat anak ko. Kaya't nanti agawid dito'y balay. Sana palubusan ni Uncle na. Anya? Sang kadamag na kangarod anak ko. Ay nawaw. Kasarla ti bagbaga na kanyak. Ay na, talaga nga in love jay tao kin ka anak ko. Ay nawaw. Tatang. Grabe, ti panagayat ni Munre kan ka anak ko. Iso apang nga asim ka di ay nawaw. Di munto ko maisuksukat iti sa bali ni Munre, wen. Ni tatang, apay ko mga aramidak ti kastangay. Sigurado ka ay nawaw. Masyanak kin ni Munre no ikulasay mo. Agladingit laki iti kasta unay dayjay ay nawaw. Tatang, inkarikon iti bagi. Ni Monray laang ti ayata. Sapay la ko mga rod to umala ka kanyak anak ko. Tay first love ko ti inkasar ko ay nawaw. Amok a first love mo ni Munre. Sapay ko mga rod tay sulaing anak ko ay nawaw. Nagsasao kayo. Kaslawan pa nagtalagyo kanya ka, tatang. Ha? Ay nawaw. Sana kasta si kamat anak ko. May bagalaang mataanaya ay nawaw.
Di nasayat no kasta. Tapno makapasyar ka man iti balasiw taaw, Ariela. Wen nga rod, Rocco. Nakasingsingpat at talaga dayjay nga amigak. Awan ti makunakkan ko na. Naparabor. Ariela, Kadagiti amin nagagayam ko. Ni Antonia laeng tikas jay. Nakasingsingpat at talaga. no kasta nga ron. Di mo sayangan ti gundaway mo nga agpabak na, Ariela. Ha? Kayat ka di asawan dayta, akanuno nga monti aramidak, Roko? Saan na kon akon traan? Saan eh? Tamadlaw ko naragsak kay ti kastangar aramidan. So sige, makamu ka. Aramidam ta mo mapagsaya atam. Basta titulagan ta, ha? Ha? Anya atulagan ta? Ariela, dakkel nagatad, tinaalam kanya. No bilang saan ka makabayad? Amo mo, di mapasama. Wen, jak tumalipatan dayta, Roko. Kan maysa, awan tirumba nga pagdanagak. Kaamok met amabayadak to. Dagiti utang ko kan ka. Iso no worries, Roko. Flowers for you, Anaya. Monre? I miss you, Anaya. I miss you too, Monre. Alas, umrak ka. Sinorpresa na. Di mo intex nga umay ka. Tap na masorpresa ka, Anaya. Awata mo to'y sabong asagot ko kan ka. Kan at dapay chocolate akadwana. Ay na, naggastos ka pa ilaang, Monre. Agtamat igatang ko, Anaya. Malaksid ano, awan. Pasag ti panagayat ko ti aramidag. Kayat ka paragsakan. Nga oray iti kastoy lawagas. Thank you nga, Rodwan. Apresyarat dagit ang aramidem para kanyak, Monre. Agyaman ak, Anaya. Siyak tirumbang agyaman kan ka. Gapo ka dagit nga ipakpakitam kanya. I love you ngamin na talaga, Anaya. Mabalin ka di nga. Ihag ka. Ha? Katuan I love you, Anaya. Diyak kaya't mapukaw ka itibiyag ko. Please, di na ko mapampanawan, ha? Di na ko may suksukat iti uray asino. Dinto mapasamak dayta, Monre. Mangnamnama ka. Ay ayatan na ka diya talaga? Unay-unay, Monre. Anya, saan ta matuloy nga agtur ko nam, amiga Antonia? Oh, huwan nga rod, amiga. I'm very sorry. Adda nga minapatag nga si Kaswag. Sorry at talaga. Kalaat na ito'y, amiga. Ha? Itantanta pala ang ti panagturta, okay? Sige. Makaamo ka, amiga. Okay ka dilaan kan ka, amiga? Wen. Awan problema iti dayta. Makaawa takmat ka. Ay na, pasensya ka na talaga. Jack, napakadaan na ito'y apasamak. Adala si Kaswag, maipapan iti negosyo. Sige. It's okay, amiga. Don't worry. Be happy all the time. Thank you, amiga. Talaga gayam grabe ti kinagraraman na ito yung babae. Umaninglis kam saan na matabagay. Uri ko man agsusurot ng iti Ingles na. Naglakapay ayakar ti alipuspos na. Amiga, adupay mati aldaw. Saan ka di? Awan, adupay talaga, amiga. Mabit lang, amiga. Sumbatak ti awag ko. Hello? Apay mananaga. Naman ang awag mo. Kasla ka pungtot na mati mawag kan ko na. Apay nga ta.
Oh, sayang. Kunak no makapasyarak manen ni ti balasiw tao. Ang sana bale, adun tupay ti aldaw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ha, apay akas laag kakaribuso dagiti tattao iterwar ti opisina ni Antonia. Anyat mapaspasamak ngatan. Bumabak diti kotsek. Kaamwak man ti mapaspasamak. Apay nga ta. Oh, dayjay ti guard. Nakalukat mat. Sumrek aklatan. Natingitan. Di mabalin ti sumrag. Anya. Ne, kaapay. Awan pa'y dagiti amo mi, ma'am. Urayan tayo pa iti sasangpad da. Gayam ko ti amom ni Antonia. Amigak dayjay. Ladingita ka talaga, ma'am. Oh, anya kamatan? Kayat mo taawagak ti amom? Taibagak ti aramidam, ha? Ma'am. Ala, pastra ka nak. Ta iti unag ti pangurayak iti amom. Sorry talaga, ma'am. Aglisi ka! Ladingita, ma'am. Sorry. Shucks, ma'am, magpili kayo. Ibatanak! Awanan ka iti bayi na gwardya! Ha! Di naksamot am mo. May saak kadagiti kabaknangan dito'y syudad. Mabigbig-big ti pamilyak dito'y tapno amom. Ha? Di mo ammo dayta, ha? Ha! Don't dare me! No agkam-kam malika, I will tell to your boss that she will fire you! Understand? Anya, saan kayo amang lukat ita, amiga? Ay, huwan, amiga. Mading amin tirignak. Agsakitak. Anya, ne, kalaat sa dayta apan nagsakit mo, amiga Antonia. Ay, wan nga rod. Talaga kas din isakit. Kalaat na tanadugtang itibiyang tayo nukwa, amiga. Ti anak mo ngay. Awan di anak. Nag-out of town, amiga. Anya, dagiti daddo mga empleyado ngay, amiga. Awan da, amiga. Nakabakasyon ta. Anya, angam kasanungarudan dagiti tattao iterwar. Nagaduda, amiga. Adak ngamin diti unag. Nagpilitak asimrak, tagpakalaing ti guwardya. Ha, pasensya ka no nagpilitak asimrak. Ang kasta ka di. Okay lang, amiga. Nagadot tao iterwar, amiga. Ada binilin ko na mapandita, amiga. Ibagada ti kasasaan ko. Anya, Ada ak namin diti ospital. sa dino nga ospital, ibagam taumayak adagos dita. Ay, saanan? Ang mga nurumarak tumatlaan iton man. Agyaman aklaan. Sige, ta. Ay, mabanugak kag sao, amiga. Bye! Bye, amiga. Makapadanag at talaga, Rocco. Manon nga aldaw asaan ang lukat ti kompanya ti amiga. Talaga? Ha? Oh, apay akas lamaragsakan ka anak ang ngag iti imbagak, Rocco. Ne, saan? Sika, mas gawak lang. Apay ka, no? Masakit ti amigak. Saan nga cooperate ti kumpanya na awan ti amigam? Anyang iti serbi na kita empleyado na? Awan da kano. Nakabakasyon da. Amin da? Ha? Diyakam mo. Basta kasta ti imbagana. Ne, apay nga kasta.
Oh, Jack nga rod amo. Oh, nadagaang. Alimdos anak. Oh. Labang! Labang! Sa dino ti ayan mo! Labang! Mangrugin, Ariel. Malas mo. No bilang lae. Apay ka no, nananabang? Anya ti ibaga ni Mami? Yak ang mukha, Ma'am Angela. Di na pala ibaga iti telepono. Kaya't nakakano ang makasarita iti personal. Tung agawin kang dito'y manisaw. Asap ko na. Now, nakanaw. Anya? Ay, unay lakit din ni Mami. Sige, tawagak man. Ay saan? Ang pagpap. Anya? Di na kaya't nga alam ang istorbukan ko na. Nakakulong iti silid na. Anya? Apay, anya't mapaspasamak ka ni Mami? Yak amaw. Naglaka nga gumpang. Kaslaburi daw. Naputot yung ura. Umay kan mawang. Ako matumanang no di na ka mauray. Oo, sige nga ron. Bye. Ay, anyamot na ni Mami. Amo namat nga wanlugan ko. Ngam no agayam, insigida. Ay, kapilitan nga agkumyutak nga agpasyudad. Ay, nawaw. Adak man na yan, Sir Samuel. Awan man ng trabaho kita, Sir Samuel. Iso nga imayak. Maburing ak iji balay. Awan kadkadwak ay nawaw. Kat, kumusta ka nga, Sir Samuel? Nay. Masadot kan sangag sa uita, Sir Samuel ay nawaw. Ay nawaw. Ay sir, agpaimbag ka kinay. Taintag shot. Inta mamatag happy-happy. Oresag paminsan lang ay nawaw. Ay nawaw. Imisim kamit iti pagbitak Ala, agpaimbag ka nga roden sir. Nagadumat at ang edaytan ay nawaw. Wen. Wan sir, apaman nagimbag ka. No, makapagnakan, kan makasao ka niti ustaw. Rumwartan tao. Agbarkada tan sir. Nagbalbaliw ka ba't siguro na niya, sir? Ay, nawaw. Kung amin, sir, awan kadwak ama pan nag-happy-happy. Jakmat kayat, ani monre ti kadwak ama pan agsyat. Tamangan no maisungsong, kat maadik tuki day na nawaw. Isong agpaimbag kan Sir Samuel, ay nawaw. Patyang, talaga asaanan na nagpakpakita ti asawa ni Sir Samuel niya. Hindi ngay mamuwibilain. Awan mo't ti damag ko maipapankan kwa na malyong. Ay nawaw. Nakiasawa siguro ni ti Sabali day jayay nawaw. Ay, jakla mo ang ampadak mo't abakutan. Magkaasawa pa'y langat ha. Ay nawaw. Anyat among ngay. Awan silbi day yung asawa. Hindi nagsakit ti asawa da. Pinanawan nan ay nawaw. Kasla ayaw pa pinanawan na ni Sir Samuel. Imbis ko mga iso ti mga asikaso kenkwa na ita. Ay kat saan siguro ang makaanos amalyaw. Panyang, di nakalatultulado na niya. Saan mo nga asawa ni Sir Samuel ngam naganos ka mga asikaso kenkwa na ay nawaw. Ay, anya nga ron ngay. Kapilitan Tawan mo ti Sabali ang mga sikaso kenkwa na. Sabagay mo't kidi dayjay mo't nakabsat na ni Madam Ariela. May samot dayjay. Paspasurot kini Rokaw. Napatpatag na dyan Roko iti biyag na ngam iti kabsat na ay nawaw. Ay na. Liklikan tap manlapag saritaan dagiti nagbalin nga amo tamalyaw. Ay, agsakit laang ti ulo ta. Kakaiso na nga awantan ijay. Hay! Hay! Ay, nawaw. Uwa na niya. Hindi naman kasi maiwasan kung minsan ay nawaw. Sige. Tila nga roden, may papan kadatat. Pagsalitaan ta, panyang ay nawaw.
Ah, Ay nawaw. Kahit ko asawan, may papaniti trabaho, trabaho. Dagiti pakakumikuman ta, ti pagsaritaan ta. oh, adto iti sweldo mo, Ray. Ha? Sweldo? Ala, sa anak mo't ang nagtrabaho Inted ni tatam a dominador dayta. Indagas na itay. Nakaturog ka pa'y ngamin itay din magas ditoy. Ha? Maala, awate mon barok. Ala, mabalin ka diti kasta, nanapan niya. Uray sa anak nagtrabaho katag sweldo Ay, mabalin. No iti daddo makit saan. Mabalin kan ni tatam a dominador. Ha? Maasyan ngamin kan kamon, Ray. Ala, agyaman ak ngarud kasta nana. Maala, idulin mo ta kwartam barok. Nana, sumura ka ko mga rodan iti trabaho, takababain mat. Ay na, awan ti rumba nga pagbainam. Tamaawatan da ti sitwasyon mo. Amuda ngamin nga ulila kan iti ama. Kan pinapanaw da kay di balayaw. Ha? Naistoryak iti dayta iti kabsat ko. Kat naibaga na mat iti amo yaw. Ay, talaga gayam nga do dagiti nasasayata tat tao. Apay akas jay. Dagiti saan ko akakabagyan tinasingpat kanya. Ay, talaga akas tabarok. Kan maysa, anak na tayo amin tinamarswa. Rumbang lang agsisin na ranay kan agsisin na tayo. Saan ka ngagpipin na sakit? Ala, talaga kapadpadam ni papak nana. Kastamot lang ti kanayon nga ibaga na kanyak ide. Pagpada kayo na singpat kini papak, nanapan niya. Oh, Anya, naawagam ti anak ni Antonia, Angeli. Jack mo't narudan makontak ti cellphone na, mami. Anya, Kan oray ti Facebook account na, Jack mo't masarakan. Indi-activate nan samot tan. hindi. Apay ngay. Uray ni Antonia, Jack matan makontak, iha. Tinasayaat, mapantayo iji opisina da, mami. Awan da ijay. Naggapo ako ni Jay. Anya? Itilangan balay dati papananta, iha. Nakarwarmat siguron iti ospital. O sige, mami. Agtib-tib bayo ak, iha. Mami, di kay madanagan. Amo dagiti Dr. Ter Aramidan da. Imposible abay-bayan da ni Tita Antonia. Saan aday ta? Anya rod, mami? Ti kwartak. Madami na kwartak iti kumpanya ni Antonia. Aday ta. Adata yun iti batog ti balay da Tita Antonia, mami. Sige, taisardeng konti kotse. Dumsagan taing kaagbaser, iha. Mami, kitaan nyo. For sale ti balay ni Antonia. Uwan nga rod. Mabit lang, mami. Adorbela. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay gay, awan mo ti umay mangilokat iti gate. Awan samot ti tao, mami. Agdoorbell kalata, iha. Nakaturog la siguro ni Antonia. Awan na talaga, mami. Uray katulong la kuma.
Awan ti umay mangilukat. Uy, huwan nga rod. Awan samot ultimo ti katulong da, mami. Sige, agdorbel kalata. Tawagak ti amigak. Sino ti masapol yo? Ni amigak nga Antonia, ama. Ay, awan da ditan. Anya, Pimanaw da ditan. Kanda magkao anagatang dayta. Ngam adda pa'y mutla dayta nakapaskil akaratula dita. For sale kung kuna na pa'y laang ma. Mami, kasano da ito yan? Sa dino ti pangsapulan tayo ka ni Tita Antonia. anyat amok ngay. Sana siya tipagdamagam, Angeli. Awan amok kapang sapulak ka ni Antonia. Dito'y kan ijay opisina na laeng ti amok apakakitakan kwa na. Kasano na ito yan, Angeli? Tinasayaat, agsubli tayo ti opisina na. Barang ada ijay ni Tita Antonia, mami. Kasla aglulok dakiti tuman ko. Agkapsuta ka, Angeli. Mami. Apay, may sa kayo kadima ta biktima ni Antonia. Biktima, Konam. Wen, ado tinabiktima na. Kitno scammer dayjay ni Antonia. Anya! Maulawak, Angeli. Mami! Mami! Mami, okay ka kadilaang? Angeli. Mami, please. Di ka ko magsangit. Ang mga nuad-adag kapsot kayo. Ni Antonia. Naawagam ka din. Saan pa'y, Mami? Diyak makontak. Ti anak nangay. Agpadada diyak makontak, Mami. Kasanon ti kwartak, Angeli. Mapan ka ijay opisina da. Taing kasuknalan no adadan ijay. Mami, awan timang bantay kada kayo dito ospital. Nagawid ni Nana Labang. Kamaunak. Uray ag may saak dito'y. Adamot ti nurse. Awagak langan ni Mang Rocco. Sige, awagam ng pag-aasim. Di mo pa'y laibagbagat ti makagapo. No apay na ospitalak pang-aasim. Sige, nukastati ko na ayo, Mami. Apa na ospital ni Mami, Angeli? Basta umay kadagos sa dito ospital. Di kan damag-adamag dita. Kaptingan tarumara. Sublatan na kamang bantay ka ni Mami. Bye! Pinutan nga. Apay nga ta. Anya tinapasamak ka na, Ariela. Tay Jemot nga, Angeli. Talaga ajak makasarita iti nasaya. Tinapailay baga. No anya tinapasamak iti inada. Apay, Ariela. Anyat napasamak. Di kagsang sangit latan Anyat tinapasamak ko na. Kalaat anaglos doyak. Sweetie pay. Kimapsutak. Naulawak. Nagkupit ti barokong ko. Anya? Kat, anya ti ko na ti doktor? Mayatan ko naman kitni ti doktor. Kat anya nga ro ti sangitam na? Ropo. Anyat sangitam ko na. Madanaganaka. Agkapsutaklat. Tinasaya, ayabak din. Saan? Saanan?
Sika, ti kasapulag, sweetie pie. Pag naasim, di na kumapapanawan. Awanan. Awanan. Awanan, ti. Awanan. Awanan. Kasanungatan. Ayan dan. Ang mga usamat na yan. Saan nagsusurot ti bagbagana? Ni Sir Rukaw. Hello, sir. Aba, may ka dito ospital iti kapitan na panaw. Ha? Apay, sir? Asino ti na ospital? Ni Madam mong Ariel. Ha? Apay ni Madam Ariela. Anyat na pasamakan ko na. Na high blood ka, day. Basta umay ka dito ospital. Sapay day off ko ita, sir. Anya ko mano deo. Emergency na ito. Isang may katagos. Bye. Sige nga ron, sir. Ngam sa dino nga. Hello? Sir Rukaw! Hello! Kawanan. Inagdapnan. Kun, di na mag-imbaga no sa dino nga ospital ti papanak. Jak makmapan tajak met ammo ti papanak. Noong kandak at damet rason ka. Nay, nag-text ni Sir Rukaw. Ay, in-text nan tayo ospital ngayon ni Madam Ariela. Ha? Mapanaklatan tapno awan ti apa. Nakamapa ko dito yung silid ng Uncle Samuel. Nadalosan ti flooring. Ha? Ni Uncle? Uncle? Adda ka di masapol mo? Nagwing-iwing. Uncle? Agdalosak biit tapno at damot aramidak ditoy. Buyaan naklaan dita, ha? Bundawayak ti agdalos. Tawan ni Nana Panyang. Saan na kami napalubusan ng trabaho ditoy? Isuali basak ti agtrabaho? Kababain mo't no makadalusak ditoy. Dalusak tupay di kusina. Kalpasan na. Ijay salas. Ijay tirasa. Nagpintas da ito'y abalay. Nagmayat ti agdalos dito'y. Uray ta na iruwama kong nagtrab-trabaho. Kasto'y ti aramidak i DJ Mansion. Narigrigat pa ati trabaho ki Jay. Tapo ulyendak pa iti bubong idi. Ay, kumusta nga tamot tanda mama? Kan manang Angeli. Kaya't ko ida na makita. Ngam sigurado abog kawan dakmanan. Ngan, malaglagip dakmot nga ta. Akas iti pa ng laglagip ko kadakwada. Mailiwak mo ito ni Jay Mansion. Sa anak mo't ngamin welcome ijay. Ay na, nagbanog ka manan mo ray. Di mo't imbaga ka di kag pambanog barok. Awan mo't ngamin ti aramidak, nana. Kan maysa, sa anak mo't mabanog. Nairwama ko niti trabaho. Narigrigat pa iti aramidak idi ay Jay Mansion. Aywan, awatam gayam daytoy. Ha? Kwarta manan? Wen, inted ni tatam a dominador. Sweldom ka numanan. Ala, kat no nagsweldo akon. Ay kat sabali siguro daytoy Ala, nalipatan lang samat. Nala, awatam kit din. Basta ko na nga ited ko kan kabarok. Ay, jak awatan dayta. Tainted na matan ti sweldo.
Ala, umkit din. Inted na nga rod, di dulin mo. Ikabil ko di tabulsa mo na. Kwartam day tabarok. Swildom ka na, kunana. First time tangag kuyog ngagbuyay ti sini anaya. Wen nga ron, magusto ka namin ti pabuya ita. Isa mainawis ka. Manipod na gayan ayat pa. Italang ngagbuya tay ti sini. Wen rin. Naragsak gayong no kaduam ti ayat ang ngagbuyay ti sini. Agpada ta itirik naman rin. O sige, agbuyat ka nga raw dyan. Sige, agbuya ka. Tasabali ti buyaag. Anya ti buyaang? Buyaag ti nakapimpintas arupam. Agdal na ka man mo rin. Mabainak iti kastang arawin ka. Maayat anak ngamin namang buy-buyay ti nakapimpintas arupam, anaya. Saan ta na tagari? Takababain ka dagiti kaduhatang agbuy-buya. O sige, agbuya tangarudan. Buyaam ti palabas. Pabuyaam ti rupam, anaya. Alani da ito. Hello, friend! Flora! Ay na, nakalagip ka matloka. Ay na, pasensya kan. Itala makawayaak. Ala, sumrat kan. Agyaman na. Kat, kumusta kan? Apay nga itakalaan nagpakita. Tunggal teksan ka, busy ka. Ay na, pasensya kan, friend. Amumatan ti single, ma'am. Ado ti pa ka kumikuman na. Makumikum ngagsapul iti pagbiyagan. Tila nakadandano na kalugar, tap agsapul lang iti pagsayaatan. Ay na, talaga akas ta. Anos ti biyag ako nada. Katsi ka ngay, da kayo kini Monray. Kumusta kayon? Ay na, mayat. Going strong lang ta, Flora. Talaga mo to. Ala, mabitlaan. Mga laak iti pagsangwan ta. Kabayatan ti panagin ministeryata, Flora. Nasaya, tadakan mamanjalay. Sublatan nakman pa'y ngagbantay tanay. Naang pepakaw. Inakman mo't agdigos ijay man siyaw. Adamot pa nyo dito ospital? Agdigos ka dito yan Ay na, awan mo't pagsukatak anabalong ka. Saan ka narumwar? Makarwar ka nun ni mami itangal daw. Ay, kasta aya. Ay sige nga raw mamanjalay. Ano sakpay lati saan nagdigos Kumusta, Anjali? Nakasaritam ni Antonia. Saan, mami? Tay anak na agayim mo ngay. Nakasaritam. Saan, mami? Awan da iti opisina da. Ayan da ngayon. Sa pulam ida, Anjali. Mami, jak amo ti pang sapulak kadakwada. Tauray dagiti empleyado da. Awan ti maibagada. Adumutan ti agrek-reklamo kontra kada tita Antonia. Kuyugan na ka. Sa pulen tay na iha. Masapul amay subli ti kwarta. Mami. Amangan no ipatay ko. No saan na may subli ti kwarta ka. Mami. Diyak kaya't amapukaw ti kwarta ka. Tulungan na, Anjali. Oo, sige. Agrelax kayo pa na. Di kayo nagpampanunod. Tama nga no kumaro, tirik-rik na inyo. Saan na kayo apalubusan ti doktoryo ang makaruwar ita? Sana bali? Tanukas pangawikan sa anan na maisubli ti kwartayo? Ado ba'y matagitisan ni Kwayo? Masukatan tayo. Anya kamatan, Anjali. Kunam ti kasta. Tasaan mo ang kwarta na ijay. Mami. Dakal agat ang tiinted ko iti na ijay ang kumpanya. Impan ko amin ang kwartak ijay, Anjali.
Ala, di tayo mapukawat iti namnama, mami. Sapay la kuma, tama isublimot laang di kwartayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Madam Ariela, yung kunti hot milk mo. Ha? Nay, nakakidam ni Madam Ariela ang nakatugaw iti kama. Kapay nga ta. Agkarkararag nga tawon daw. Sapay lakom, apo. Sapay lakom, tamay sugliti ko. Nay, Sapay lakom, agkarkararag nga paisaw. Ngam anya nga tati karkararag na. Ay dinggak man pay. Sapay lakom, apo. Tamay sugliti ko. Sapay lakom, Sumit nga isaw tayo bagbagana. Sapay lakom, Sapay lakom, Naguli ba ka? Ay, mapalin siguro. Ay, Madam Mariela! Nieta ka! Ay, oh my God! Luzon, Visayas, Mindanao! Amo nga kararagag, ngam disturbuan. Ay, sorry, madam. Ay, na, binilin nak ngamin ni Ma'am Angela ay amang yung itigatas siya. Ala, idisumon dita. Tapanawan nak dito yan. Ay, oo. Nieta! Uwan, madam, uwan. Sapay lako, ma. Sapay lako, ma. Ay, oo na yan. Day lakaday yang muna nga ikarkararag kinyata. Sapay lako malaay ti bagbagana. Ay, saus. Nakadkadlaw nga agdadamo nga agkararag ni Madam Ariela. Iso nga isaw ti karkararag na. At anaganak ka ni Mami. Saan na namat maturo? Diyak amunan niya talaga ti mapaspasamak kan kuana. Tano ka sarita, di nakbatsong batan. Dakkel ti parikot ni mami, mga Roko. Anya ti parikot na? Maipapan iti kwarta. Anya ti kayat mga asawan, Angeli? Nagsaran ti kumpanya nang ipanan na iti kwarta na. Anya? Katkasanon ti kapital na iti dadya akumpanya? Alanganin nga ro doon amaalan na. Tasaan mo tan amasarakan dagiti akin kuko iti kumpanya. Anya? Ariela, kasanon ngay? Kasapulak ti kwarta. Agsingirak kuma. At ang amin na patag pangaramatag iti kwarta, Ariela. Pasensya ka, ha? Awan pa'y kwartak ita, Roko. Le, kasano nga ron? Basta itod kuntulata no adan. Sige. Makauray akmat kit ti Ariela. Basta saan unay ang mabayag, ha? Tani, ato ti paggastusak ita. Uwan. Di ka kumamat agapora, Roko. Nasakit ti ulok. Aguray ka. Apay kadakasta ka, Ariela. At ka di parikot? Dakal ti problema, Roko. Nasakit ti ulok, nagpampanunot. Nasakit ti barokong ko. Iso apis, Roko. Panawan dito oy. Takayat ko ti agmaymaysa. Kabaelak asulbaran da itoy. Okay. Sige, nugas tati kaya. Panawan ka pa nga ron. Hanggang basta, isaganam ton di pagbayad mo kanyak Ariela. Kaya't pangasim, tadi mo kumaybaybayag. Buisit at alaga ti kastoy. Jak ninamnama ang mapasamak ti kastoy. Hanggang saan?
Saan ang mabalin ama po kaulatan ti kwartak? Agrobuatak. Tamapanak iti balay ti amigak. Angeli! Angeli! Mami? Agrobuat ka, takuyugan nak. Ha? Papanan tayo, Mami? Karurwaryo pa lang iti ospital. Kabaulakon tibagik. Napigsa akon. Darasam, agrobuat kan tarumwarta. Intasapulan ni Antonia. Mami? Anya pa lang, Char Aramidam Angeli. Agrobuat kan! Uwan! Uwan, Mami! Napintas na ito akong daway. Dimtangan ti panawon nga oray. Iso natural da ka ng third edit ni Ariela. Tamo ka din nanton mabayadan tayo jay. Kat no kaskasan. Matagik wakto amin na nakinabak ng Ariela. Kat no mapasamak tayo ta. Sinaak to matan. Awan to ti maramitan na. Tasan kong tumatan apagan ano. Tinasayat, ang diretsyo aki di San Berting, tay nakumustan ni Cleopatra. Masapula pa kita aklat tay tinasayaan tay dya papay. Tamapang namnaman tay dya no may papaniti trabaho. Nag-boom di negosyo kapukun kuwana. Iswajak baybay anday jay ang Cleopatra. Nanapan yan, agawitan, tamangan nururahin na tan Uncle Samuel, kat amangan no awan ti kadwana. Anda, Monray, di ka madanagan. Adda tay binilin ko amang bantay kan kuana. Nana? Agpasyar tapay. Ag-shopping ta, Barok. Gatangam amin akayat mo, tasyak ti makam mo. Ha? Kumatang ta iti kawas mo. Kandan dumapay akasapulam. Anya ti kayat mo agatangan ta? Ibaga, Barok. Kwa? Awan nana. Amangan ngamin no may busti kwartam. Ay na. Adda kwartak. Saan ka mo basta awisan dito'y mall? No awan ti kwartak mon, Ray. Nana? Malaala. Umay ka. Mapantay ti day jabanda. Di kag babain, Wine. Gatangan tati amin akayat mo. Nay, ay nawaw. Si kamot gayam lablay. Umayak man makisiar maligyaw. Ay najak lakit maanusan nun. Ha? Ay nawaw. Mala sumrekat. Ay, mapadak ko man ijay man siya. Ngam makit katisan kaun. Iso nga umayak man makisiar. Ha? Nagadayo mo dito apakisi aramon los biminday. Nawaw. Ay, di mo ka di kayak maliyaw. Iparit mo ti si Ariyaw. Ay nawaw. Isan mat. Nakaskas daw lang amen. Nagadumat a CR EJ Plaza. Ape dito'y pay ay nawaw. Ay, wunday maliyaw. Adda ginatan ko asyupaw. Ha? Special asyupaw daytaw. Talo dayta. Ay nawaw. Talo dayta maliyaw, Talo. Na? Amumot siguro ang ti kayat asawon ti talo. Ha? Ay nawaw. Ay, ala. Umaw-awagan ni Madam. Ay. Hello, Madam! Ay, uwan, Madam! Umayan, Madam! Bye! Ay, sige, mapanakon malunga! Tanay, ay saus, tanak tumanin ni Madam Ariela! Ay, kukwa mo tatatalo asyupaw! Bye! Ay, nawaw. Napanay. Kunana ang makisian. Ngam napanmatay. Ay, ano ba talaga? Kumusta kan Monray Barok? Ay nawaw. Damag kaw nagkuyog kayo kininanam apanyang. Nagpasyal kayo kanaw ay nawaw. Wan, tatamalyaw. Kanayon nak nga ipasyar ni nanapan yan.
Nasingpot ni nanam apan niyang anya ay nawaw. Un nga rod. Ado tigat-gatangan na para kanyak. Kasta kaday munray ay nawaw. Ngam ape akaslado ti kwarta ni nanapan niyang. Awan mo ti trabaho na. Ngam apay akanayon ngekanak iti kwarta. Ha? Ay nawaw. Urnong na siguro baraw. Ha? Urnong na nagkatulong? Kasta ka di, Tata Malyong? Wen munray ay nawaw. Ay winusaan ang mga naglunmanan. Anya? Wen baraw. Ado nga minti muna apaglunan, wino pagutangan. Ang mga imutang manay nawaw. Ala, kasanon ngayon sana makabayad iti utang na. Ay kat, problema nanday taa. Saan mo na problemain baraw? Ay nawaw. Saan man na tila pagparparikotan mo rin? Ay nawaw. Kakaiso na nga awanan ti parikot mo ita. Saan ka day? Adda parikot ko, Tata. Ha? Ay nawaw. Anya ngay day ta parikot mo baraw? Problemak no kasanok amay kasal ni Anaya. Ha? Ay! Ay nawaw. Saan aparikot day ta barok? Ay nawaw. Di ka agapora amang ikasalkin ni Anaya. Ubing kayo pa'y mat. Amangan ngamin no asawahan ti sabali. Anya! Ay nawaw. Sika talaga monre. Agtalik ka kaday iti anak ko. Saan na ka nga isukat day chay? Tata Malyong, kayat ko makita ni Anaya. Kailiw kon. Ay nawaw. O di agdit kayaw intong day off na. Ha? Awisim iti day. Agpasya-pasyar kayo. Mangan kayo iti sagsasanga pulo nga ice cream. Tanarigat matano iso ti mga awiskin ka nga agdit kayo baraw. Sika ti lalaki. Iso asika ti mga awiskin ko anawan. Di mon urayan nga iso ti mga awiskin ka. Tanaalas akitain ti kasta baraw. May mayat matlaing no sika lalaki ti mga awiskin ko na ay nawaw. Ha? Ama, monre baraw. Adamot pride dagiti dagduma a babae no maminsan. Saan da akayat nga iso dati mga awis iti lalaki nga agdate ay nawaw. Iso ano mabalen? Sika ti agifort. Wen, Tata Malyong. Awan trabahong ita, Manri? Awan, Anaya. Sana kung nagtrabaho. Tultulong aklangan ni nanapan niya nga mang bambantay kinanggal ko a Samuel. Kasta? Nasayaat nga rin, tapno saan kan amabanog nga agtrabaho. Mababainak nga rod. Tauray awan ter aramidak. Ikan naklat ta iti kwartak ni nanapan niyang. Ha? Aywan gayam, Anaya. Nukas pangarigan tabak nangak. Ket adu ti kwartak. Nuy bagak ngagkasartan. Uman nugot ka kadi? Ha? Nakasagana ka kadi na makikalay sa kanyak? Nubilang laang, Anaya? Sika talaga. Katun Sigurado akong itirik na. Iso nga iti anyaman nga oras. Nakasagana ak makikalay sa ken ka, Monri. Talaga? Ay na, makaparagsak day ta ngayong bagbagam, Anaya. Bayam, tadamdani ak makaurnungan. Maikasar kanton, Anaya. Angeli, Romuarta, iha. Papananta ka di manan, Mami. Remuarta mo't itayan. Ang sublita ijay balay ni Antonia. Mga noadan. Kan ijay opisina da. Mga noadadan. Anya? Di mo't ada nang ibagaan na lakon di balay da. Sa balin ti akin ko pa iti dayjay abalay. Apay nga yakas jay. Apay nga ilamlam mga anak ti amigak. Apay! Kayo tadamaw! Awad ko ti danom! Mamayaw! Sika ti uminom! Tap! Ay no! Apay nga insabwag mo mo iti rupak ti sa kabaso adanong madam!
Imbagak aya-ayalaan nak itinanom. Makapadanag ka ba't nga rin, Madam Ariela? Pumanaw ka ditoy. Saan ka kasampulan ditoy? Alam na nalabang, panawan na kami palang ka ni Mami ditoy. Ayaban da kang tulatan no kasapulan da ka. Wun, ma'am. Hay, anya mo tayo. Tapos-pasak ako. Napasan di ba, no? Sapay katuksok at kugyan. Angeli, anya ti aramiden ta. Relax, Mami. No mapanagnakan nga scammer da Tita Antonia, agdaron tayo matan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumusta, Angeli? Ti kwarta ni Mami, ti kahit ko asawan. Ay, awanan. Alanganin ang maisubli day jay Mang Rocco. Ay, pasensya ka na. Diyak kami makasarita itinasaya ni Ma'am. So, asik ka ti pagdamdamaga, Angeli. Rumbang laang nagdamag ka, tapno matulungam ni Mami. Kasapulan ni Mami titulong mo. Iso at tulungam Mang Rocco. Andi nga yung mo't tapno adda serbim na asawa na. Sige. Ako makamang tagtag ibasit kanya kita, Angeli. Tao madanin di pa nagkurnom kanya. Mami, di kay unay ang pampanunot. Sana bale, ta na i-file tayon ti darom tayo kontra kadagijay nga agina. Mami. Basol mo na ito'y, Angeli. Ha? Basol mo na ito'y. Mami. No saan agapukan ka? Saan anapukaw ti kwartak? Mami. No saan agapukan ka? Saan ko anaam mo na gijay nga agina? Mami. Diyak mo't amo akas dyan. Ipasubo na ka, Angeli. Diyak mo't ninamnama ama iturad na tayong alilawan. Kasano pa'y itan? Nagsakit at talaga ti ulok nga agpampanunot, Angeli. Kasano pa'y itan da ito'y? Sana bale, ta na ipira tayong tidarom kontra kadakwada, Mami. Sorry no pakabasulak di panagamam mo yung ni Tita Antonia. Sana bale, adaw pa'y di sa likwayo, Mami. Basit na dahi siya amaksay iti kinabak ng mo. Saan mo alaang-laangan dahi jay? Tadakkel agatan tinapukaw kanyak. Masukatan to iti dakdakkel, Mami. Masapol ang maisubli ti kwartak. Masapol, Angeli! Anaya, apayan na ulimak ka. Adda ka di parikot mo? Awan, banog ko la siguro da ito eh. Nabanugak itinagmalom at trabaho ija opisina. Sa anak pa'y lang arot nga agsubli ijay ayam da nanapan niyang. Tailutuan ka. Saan ka? Amangan na sa pulin da ka. Saan? Nasingpot da nanapan niyang. Palubusan dak. Ni uncle mo, amangan na sa pulin na ka. Ibaganton ani nanapan niyang. Madamdaman to nga rodin nga aglutot Nasapapay. Kaya't mo, tailutak ti ulom, anaya? Sure ka? Amangan numabanog ka. Nalakalang mo ti agilot. Agilot lang. Jakit din ka ba ulan? Naglaka? Sige man nga rod mo na Sige, anaya my love. Ha? Magustom ka di ti awag ko kan ka? Anaya? My love? Nagmayat ngamin abalik sanday ta abalikas? Nag-sweet matoy honey ko. Nagmayat gayam ti mawagan ni ti honey? Maminsan mampay? Anaya, my love? Honey. I love you, honey. I love you too, honey.
Nagmayat gaya ma talaga. No itatag nobya tapaylaan. Hani, wano lab ti awag ta iti tunggal maysa. Ngam no agasawa tanton, siyempre, mabaliwan ton tinawag ta. Ha? Kas kumaitian niya. Awagan kanton iti mami. Kat awagan naktumatan iti daddy. Wano, mama, ken papa. Anya? Kasta timang mga ko ngayon nawag da papa kan mamak idi. Sika talaga man rin. Makaginawa ka. Ay na, nalaing kagayam nga agmasahe. Ni papa idi timang mas masahe iti ulok. Gusto nga amok. Ay, kanta anak man nga ron. Bayat ti panangilot mo iti ulok man rin. O sige, anaya hani. Day talagayam. Kasanugaya man ti kaso ni Sir Luis itaw, panyangay nawaw. Kasanaon ti saritaan ta. Asikasuan tanto da ijay malyong. Saan pa'y lang nga ita? Orayan tati umno apanawan. Ha? Ay nawaw. Tinapatag, naamuan ta asaan gayam nga inas asikaso ni Madam Ariela ti maipapan iti dayjay. Uwan nga raw day nawaw. Ulpod day dya, Madam Mariela. Ibagbaga na iti kadatayawan ng ilatang iti 10 million na reward ta sino man na makaitudo iti kinasya sino ti kriminal. Gamawan mo't gayam ti inlatang na. Ay nawaw, super ulpod ni Madam Mariela. Grabe! Over! Ay lablabas! Ay nawaw. Day tangarod kat malyong. Isu nga orayan tati umno apanawan. Ay, Maamuan tanto ti rason. No apay akas jay ti inaramid ni Madam Ariela. Ariela, kasanungay. At ka din pagbayad mo ito utang mo. Ariela, noon niya ti saritaan ta. Tong palam ko ma. Okay. Sa bagay, orag ket ka. Awan ti maaramidam. Tata kasuratan na nagpinirmaan ta. Ariela, mangmangagnak ka di. Ariela? Ne. Mapagbaktit ka din ni Ariela. Oy, Ariela. Anyat mapaspasamakin kan. Awanan. Intaray doon. Agtatakaw da. Ay, sus. Tinakaw da amin ang akwartok. Agtatakaw da. Pati kararwak. Tinakaw dan. Napukaw sa telimpong ti panunod, Ariela. Mami, please, lumaban ka. Di mo itulok ang mapukaw mo tilimbong ti panunot mo. Mga asim. Oh, Mami, patibkaram kumamot ti pakinakam mo. Di mo kumamot pukawan tilimbong ti panunot mo, Mami! Mami! Mabalin ka di. Di naksangitan, Anjali. Mami, limpyo ka ka din. Limpyo akmat at talaga. Sa anak abagtit, Anjali. Agim babagtit aklaeng takayat ko amay saan ni Rocco. Anya? Agpamarangak laabagtit. Tapno di nakpilitan nga agbayad kan kuhana. Dakkel agatad ti utang ko kan kuhana. Alaan na ti sanikuak, no awan maibayad ko kan kuhana. Anya di kaya tiyasawan? Nagkariak ngamin kan kuhana, Anjali. No sa anak ang makabayad iti utang ko. Dagiti sanikuak ti pagbayad ko. Mami, awan ti maaramida na iti dayta.
Awan karbangan nakadagiti sa ni Kwayo. Angeli. Bayan nyo, tasyak ti makisarita kan Kwana. Ladingit ag Angeli, nga madasaritaan mi ka ni ma'am. Kat noon niya man dayjay, para kada kami lang. Ammo kunti may papad iti dayta, tanaibagan ni mami kanya. Ano? Imbagam ano saan ang makabayad ni mami iti impautang mo kan Kwana. Sanit Kwana ti alaang. Saan lasyak tinagdesisyon iti dayta? Dua kami, Angel. Kan may isa, at nakasuratan na nagpinirmaan. Anya? Ha? Pananggundaway ti kastangar aramidam, Mang Rocco? Nagbidot. Naglawag mo't saan ka di? Gondawayam ni mami. Ita, maawata kun ti amin. Pinaspasam nga ni ka ni mami iti kwarta. Tapno iti kasta. Pangaasim, Angeli. Di napilitan nga agpungtot. Ha? Laplap-dak ti bagik nga agpungtot kan ka. Sa bali ang ama kaungat, Angeli. Isa pang nga asim, tadi mo'y pabasol ta amin kanya. Di nakpagparangan na rupat kwarta, tadyak pulos pagtatakunan ti sanikwa ni mami. Ha? Kwarta ti singsingirat ka ni mami. Saan na kwarta na jay? Dakkel mat siguro ti karba nga kamang singir iti dayjay ta kwarta ket nga raw. Ket mo uta. Tas ka na bayadan, Angeli. Apay ka di, Uncle Samuel. Ha? Diyak maawatan, Uncle? Pakiulit mo man. Pakawanan ka? Awan mo ti basol mo kanya. Di mo't lang malagip ko ngay naramid mo kanyak. Kat ti panang bugbugkaw mo kanyak idi. Ngam di ka madanagan, Uncle. Sa anak anagimulay ti sakit tinakam kan ka. Ha? Wala, agsangit ka manan. Ha? Anyat ko nayo, Uncle? Ala, di kagsangit, Uncle. Please, maluyaanak kan ka. Gusto ko man, Uncle. Diyak kaya't ti makakit-kita iti agsang-sangit. Tama isuro ta. Please, Uncle. Ha? Uncle? Ha? Uncle Samuel? Nana Panyang! Nana! Ni Uncle Samuel! Nana Panyang! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Okay kakadihin, Sir Samuel? Ay. Naala, yinanampay laeng, Sir, Naala, umaykan barok. Panawan tapay laeng dito'y silid na ni Sir Samuel. Pag inanaan tapay laeng. Ala, umaykan mo rin. Mapantay si Salas. Wan, Nana Panyang. Nagdanagak, Nana. Unak noon niya ti mapaspasamak kin Uncle Samuel. Adda siguro kayat na nga ibaga. Ngam saan na amayabkas. Iso asim makit ti barokong na barok. Anya nga tangay ti kayat na nga ibaga. Nana Panyang. Ay, day tatijak ang momon, Ray. Ay, nagdanagak itay. Kunak moddan ti dakas ang mapasamak kang kuana. Ala, di mon pagdanagan ni Uncle mo, wan. Nasaya atin ti kasasaan na. Ay, wanggayam, agrubwat ka, barok. Ha? Papanantamanan, Nana.
Mapantay si kampusan to. Sarong karamat ani papam. Ha? Ayun gayam. Sige, mabit lang nana tagdigo sa. Dagijay daanayakan mo re panyang. Ay na. Mayat tikin ni binda magmagna dito kampusan to Uwan nga ron malyong. Ay nawaw. Aramidon dan samatan a dating area dito kampusan to. Ay nawaw. Ay na. Maya tikin ni binda nga agrikrikos dito kampusan to. Ay nawaw. Maya tikin ni kita adwa. Ha? Ay na. Maya tikin na tawad ay nawaw. Baybayaan talat ta itan malyaw. Ipapas da kiiliw da iti tunggal maysa. Ay nawaw. Panyang. Nag-sweet dan ya. Baka paapal damit ay nawaw. Oo na yan. Kuma? Damit. Kakibkibin kan. Kakinkin na tawag ay nawaw. Mangrugi ka man ako nakon malyong. Ay nawaw ay na makapaapal da nga raw. Nabayagan niya awan kila holding hands na iti dakulap ko. Ay nawaw. Ay na, di sumapul ka no kasta di kayat mo. Kumangarod Ay nawaw. Angam sanain. Talakaya kon. Angam no. No, ikanak ni Apo iti may kadwa partner ko iti biyag. Pagyamana ka pa niyan. Basta daytay ideal woman ko kumatitid na. Ay, gawaw. Anya? Agtugaw taman pa'y dito'y sirok ti kayo dito'y kampusan to, Monre. Okay, Anaya my love. Okay, Monre my love. Mom, Anaya? No si bibiyag kumapay ni Papak? Sigurado, kaya't nakaunay para kanya. Talaga ka di anasingpet ay di papam? Saan la nasingpet? Nakasingsingpet. Nakadungdungon ni Papak. Kasla baby aklat tay titrato na kanyak. Kanayon nakpay akaidaan Talaga nga rod anadungon no kasta. Sayang nga rod na tayon. Kan sayang. Saan na kan nakita? Saan ka na nayam-amukin ko Proud dakpay kumamang yam-amukin ka kini Papak. No si bibiyag pay laang. Ala, sana bali. Uray awanin ni Papam. Patsyak anak kabantay latakan ka. Iso ka no ti angel ko. Kuna ni Tata Malyong. Wan, iso adi kan agladladingit no malagip mo ni Papam, Wan. Diyak kayat nga agladingit ka. Okay? Wan, Anaya my love. Amok anatibkar ka. Kabailam asarang tendag iti panubok adamtang itibiyag mo. Saan ka di? Aklo naklatan ti kastoy agasat ko. Ulila akon iti ama. Kung pinapanaw nak ni mamak. Maawat ko ti kastoy agasat ko. Adda ka di problema? Siguro, tisan kong to maawat kat. Anya, Monre. Numapukaw kay tibiyag ko. Day talakit di tijak kabalan nga awatan, Anaya. Ang mga noy patay kung to tipan nakapukaw ko kan ka. Monre, anya ka kadi. Saan ko maakas to ti bagbagam? Sa anak to ang mapukaw kan ka. Sapay la kuma, Anaya. Daytoy tilaglagi pam. Minto laang patay ti mamagsina kadata.
Si kalaang tinaita ni para kanya. Si kalaang ti inaya ken ayatek to iti agnanayon. Nintulaang patay ti mamagsina kadata. Agyaman na kanaya. I love you talaga. Unong sapay kumaa. Tawan pa'y timatmatay ka data. Ikararak ta iti Diyos. Asapay la kumata umatidog pa'y tibiyagta. Tapno makapagkadwatay tinapaot agundaway. Anaya, my love. Wen, Munray, my love. Ariela, okay ka kati. Mabalinta na pagsaritaan ti may papaan iti utang mo kanyag. Anyang ay, tangay winaldas mo ti kwartak nga inutang mo. Tong palin tangar ti nagsaritaan ta. Adto'y ti kasuratan, Ariela. Ipakitakken ka, tamangan no nakalipat kan. Aday ta. Ulito mapasalan day ta kasuratan. Intaray da ti kwartak. Inlamang da. Basol mo! Da kayo! Da kayo! Da kayo! Ulbod kayo! Idarom kayo! Agtatakaw kayo! Di ka gito do akasta, Ariela. Tawan mo ti tao iti sangom. Isuda! Isuda ti aking basol. Basol da! Basol da! Basol mo, babae. Nagayat ka sa bali. Aray! Aray! Nako! Anay! Puso kay! Anay! Anay! Ariela, anya ka din mapaspasamakkin ka. Rumuwarak man lang. Uisit ki diti kastoy. Awan pa'y ti makasaritak iti limpyo diti mansyon. Ay. Lading hitak, Roko. Ngam no kasapulan nga agpambarangak abagtit. Tapno saan laamap ukaw ti kinabaknang ko. Aramidak. Apay ngamin. Kastoy tinagbambanagan ti amin. Nagdakkel agatad tinapukaw kanyak. Mano a milyones tinapukaw ko. Awanan ti urnong ko a kwarta. Awanan! Ma'am Angelay, talaga ka di anabagtitan ni Madam Ariela? Adda ka di puliyo abagtay na? Agtal na ka man nanalabang? Saan abagtiti na? Maburbor tiyanak lang may Ma'am Angelay. Apay ano ni Sir Rocco ti kasarita ni Madam Ariela? Kasla agbagtay. Ngumno siya kuno si kati kasarita na limpyo mo't nagsaaw. Awan bibiyang mon iti dayta. Ha? Dagiti trabahom lang ti pakibiyangam. Dakkel aparikot ti paglablabasan ni mami ita. Isa pa nga asim. Di ka kuman mainayon apag parikutan na. Nawan mo't madingar aramidak, Ma'am Angelay. Tumultulong ako kay kiti. Huston! Mabalin ka di? Panawan nak dito eh. Ala, ingkang trabahon. Saan atila pakibibiyangam, okay? Okay. Sige nga raw, Ma'am Angelay. Anyamat na kita nga amo kung aya. Ang nangag ko may amay papan iti kwarta ti pagsangsangitan ni Madam Ariela. Kasla kunada pa'y adakil agatad tinapukaw na. Anya nga ta akumpanya aya, di nangitaray iti kwarta na. Ay, sayang nukas taman bilang. Ay, oray siyak matano siyak ti mapukawan iti milyon a kwarta. Ay, saus, mapukaw kulakit di tilimbong ti panunot kaw. Ay, mapagtitak matano siya.
Imbaga nila pangkin ka, panyangay, nawaw. Wen Malyong, dakkel kano agatan, tinapukaw ni Madam Ariela. Ay, nawaw. Ay, mangrogi nga rudin at imalas ni Madam Ariela no kasta panyang. Malyong, Ay, nawaw. Saan ngamin amap nagiti addakin kwa na? Di kayat na, ako pa na amin na kinabak nang. Di kayat na, isong amin ti papanan ti kwarta. Anyangay ita. Ay, nawaw. sana bale. Tado pa'y muti sa nikwada. Saan ka di? Uwan mo kidi ay nawaw. Mabalinda ti mangilakaw no kaya da. Ay nawaw. Ang sayang da kaya no ilako da. Ay, makamuda mutan Awan bibiyang tan iti dayta. Takukwada mut dayjay asanikwa. Uwan mo kidi ay nawaw. Sayang nga talaga dayjay no ilako da. Ang mga no ilako dala iti dala ka. Sayang ay nawaw. Adda posibilidad na nga aramidan dati kasta Malyong. Tamom matan ti ugali ti sigud nga amot Saan ngagbiag na awan igam na akwarta. Uwan nga raw ay nawaw. Kwarta ti Diyos na. Kwarta ti kapatgan ti ni Madam Ariela. Hala. Saanan nga isuda ti pagparikutan ta? Problema dan dayta. Tinapatag, awanan iti puder da ni Monre. Kat saan dan maulpitan pa'y. Ay nawaw. Ay unmut kidi apan yan. Dayta talaga ti kapatgan. Anjali, mabalinta ka dit agsarita. Kaya't ko tiyag may maysa, nasakit ti ulok. Pampanunutak ni Mami. Maasyanak namin iti kasasaad na ita. Napatag ti ibagakkan ka, Anjali. Kaya't ko tiyag may maysa ko naklangarudan. May papan ka ni Mamim ti pagsaritaan ta. Iso amasiknan ka iti daytoy. Anya? Iso please. Agsarita ta iti nalapan. Masapula maamuam daytoy. Tadyak makasarita iti nasaya at ti inam. Sige. Ibagamo no niya dayta. Kartingam, Mang Rocco. Mami, ada na ibaga ni Mang Rocco kanya. Pudno ka di ano saan nyo ang mabayadan ti kwarta nga inutang nyo kan kuana? Kat dagiti sa ni kwayo ti pagbayad nyo? Pudno ka di, Mami? Wen iha, dayta ti pagparparikot kita. Adda kasuratan mi iti dayta. Anya? Unay kayo matan, Mami. Di kailan nagpampanunot matan? Kasano nga ron itan? Isungarod nga agim babagtikak. Tapno saan nakapwersaan ni Rocco. Aha! Kastagayam, Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.